Atong, apana hango haibagini. Aingonda phajana hayoba, phagi tawganoba. Ais, aina karigi ichanda phagi tawgani. Apadane, asumna hayo. Nakoina sinba nupido, maagi nuksinaba nupaga chenkre haina tamo apada ko. Atong, nangna phagi asuyamna tawrisibu kaiginoba. Laila, phagi na dini. Tamda tamo sane aina haibase. Malado apaki manakta lai, mala hek ubaga apakto noknaga. Kari haire apada tamone. Apa, atong na haibadadi nupido. Magi nupaga thogle hai. Magi nushina jaba nupaduga chenkre su hai. Atong na ingonda phagi toira khangde. Malagi wado tabada apakto khangsaw saw kiduna atongi manakta phat changlak Hoi, atong, nang na haiba wado aseng bangaktra. Mane ba, aina kari maram ki phagi tawgani. As, adugi nupido yum pankadaba nupi na teda ba. Ahen ba yam pama nupi ni ne. Akoy po sok chopan ba, gang may di ko, aina lem na thari. Mane akoy po chom na nabasin mani ne. Apa, krisu tawro no. Nupido ki mawang to. Akoy na hana khango base, akoy ki laibok pa ba ni ko. Ay gang may kawari kredi soy na sa akin eh. Mane akoy po usitaba mali ne. Nupa ama una ba thoklaga bo. Magi nupa po to na thoklok pa si bo. Hong no brane. Apa, to se. Ay nga si di am sawning ko, ngakta po thage. Mapandagi malana. Apa, atonggi kadagi fat thoklak laga. Apa ki Laila, kri tawre. Asi haidu na thoklak pani. Kadomdagi no yam na thuna gangmay ga Elika gi mama ga manggol da famdu na layrami. Madu ubada apak to ingak ngakre. Adubo sawning mana hen kibana gangmay da pay na yengi. Apake midyeng aduda gangmay chamam nana. Apak, kari tawre. Huzita kari tawre hangba sayni. Aigi ichana pangdiba ikay basi ko. Nangi na chana pangba oiradi nang susaw ko nini. Atong da ngange haiduna saw na lakpani. Adubo, apak na hayrak liba wadu ka di pura onakre. Apak, krino nang nangang liba to. Elika gi mamado ikay khangdaba makay mapop kay da phamli. Makok to da machanupi na lalamgani haibagi akiba supok lude. Jen kribi machanupi do aran bataba yaroy haibagumna gangmay da sabtra tawshinduna apaki manakta lakpani. Madugi mathakta ngasi hawjik bak machanupi do nupa amana puraga chatkre. Jen kre haiba wahai sisu gangmay da haiba laite. Achumba saduna muklaga phamli. Apak to sauna amukso makatara e. Gangmay, nupa unaba thokpada ko. Magi nungsinaba nupa bu puthok thokpa nupi se kanasu leiramoyne. Madugi mawong tudi aikoy bu sitabane. Tawki yauna tawbane. Aigi ichana chopa ikayba yamna nanglaka laklibase. Nangi machada thoklubasu nang nungayroyne. Gangmay do taptharaga. Apak, ngaykhyone. Nang nanganglibado sengbra. Atong na nangonda oitaba haijinbadi nate ko. Elika gi mama na fat khumlai. Magi atong haiba nupa se yam phattaba angange. Mane karigino aigi ichanupida badnam tawbade. Ma aina sawradi ko afaba oiroini. Aigi ichanupina kappaga changlakpani. Aina sida lakpase madugine. Aigi ichanupido mangonda aina supe biroini. Mana asuk napal kabasi karigira. Ase haiduna Elika gi mama do kapsinne. Elika gi mama gi wadu tabada atong do imungda leiba yadraduna phathoklai. Ama, Elika gi ama, nang se hen mayam pamine. Aingonda pigadaba nangi na chanupidubu yumta lehokrane. Adugasu achumba saduna ngangine. Nupina ehen batuk pambadi poloida kari thokani haiba khangdabra. Rakesh na nangbu hayeng inimpokne haiduna luna tawbibre yengone. Ngasaidagi achumba saduna ngangkiba Elika gi mamado atongi wahai kharana mamaidu puba ngamdre. Machanupiga matam sangna koina jarakpa nupa adugi mamingsu atongna palakpaduda ikaiba pharaklabra karino gangmaida amuk yeng apakda amuk yeng tawduna le. Gangmay wa ngangde apaksa tumin le. Ama, kaygino amana wa amata khumdabade. Nachanupido yumda lehobra. Hayo, magi nungsinaba nupana puraga chakrabra. Magi nungsinaba nupana puraga chakraba nachanupido gi maramda achumba saduna ngangba lakpa. Kyam ngambani ne. Adugi thawna duna diko mai ising changta ahenba pamba tabani ne. Elika gi mamaido mamai ngangsang ngangsille.
ꯐꯒꯗ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯇꯣꯡꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯎꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯅꯩ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯥꯄꯟ ꯀꯥꯕ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ ꯑꯦꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯇꯣꯡꯗꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯒꯥꯡꯃꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯦꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯏꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯣꯡꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯃꯣꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯀꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯑꯦꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯒꯥꯡꯃꯩꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯥꯊ꯭ꯔ ꯂꯩꯅꯅꯤ ꯅꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅꯀꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯕꯁꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯅꯦ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯀꯣ ꯒꯥꯡꯃꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯣ ꯒꯥꯡꯃꯩꯗꯤꯀꯣ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯕ ꯇꯝꯃꯨꯀꯣ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯦꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯄꯥꯛꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯕꯅꯣ ꯑꯄꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯒꯥꯡꯃꯩꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯛꯊꯤꯕ ꯃꯇꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯀꯣ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯌꯥꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕꯅꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯒꯥꯡꯃꯩꯅꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯄꯥꯛꯅꯗꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯇꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯑꯄꯥ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯦꯀꯣ ꯑꯦꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯂꯧꯔꯒꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯡꯑꯣꯏꯗꯕ ꯁꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯉꯣꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯦꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯒꯥꯡꯃꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯃꯂꯥ ꯆꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯄꯥ ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯡꯃꯩꯗ ꯐꯠꯄꯤ ꯃꯂꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯖꯕ ꯇꯞꯆꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯇꯞꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒꯥꯡꯃꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯒ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯊꯛꯀꯦ ꯑꯄꯥ ꯊꯛꯀꯦꯀꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯥꯁꯦ ꯑꯄꯥ ꯊꯛꯀꯦ ꯑꯄꯥꯛꯇꯤ ꯒꯥꯡꯃꯩꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯡꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯊꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯥꯗꯣ ꯅꯕꯨꯛ ꯀꯥꯏꯈꯩ ꯊꯛꯎꯅꯤ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤꯅ ꯐꯖꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯎꯕꯗꯀꯣ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯄꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯄꯥꯛꯅ ꯀꯣꯆꯤ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯥꯡꯃꯩꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯖꯕꯤꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯟꯒꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯅꯤꯅꯦ ꯒꯥꯡꯃꯩꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯖꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯄꯥꯛꯇꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯡꯃꯩꯅ ꯑꯦꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯁꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯡꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒꯥꯡꯃꯩꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯂꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯪꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦ
ꯑꯇꯣꯡꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯣꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯣ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯌꯣꯍꯦꯟꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅꯅꯤ ꯆꯤꯡꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯂꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯂꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥ ꯃꯂꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯂꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯂꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯥꯀꯣꯡꯅ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯂꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯂꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯌꯣꯍꯦꯟ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯂꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯌꯣꯍꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯦꯗꯣ ꯃꯅꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯦꯕꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯕꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯣꯍꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯦꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯦꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯅꯦꯍꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯀꯦꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯕ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯌꯣꯍꯦꯟ ꯊꯥꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯌꯦꯗ ꯌꯣꯍꯦꯟ ꯐꯝꯃꯣ ꯀꯦꯕ ꯐꯝꯃꯨꯗꯅ ꯕꯦꯝꯃ ꯐꯝꯃꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯒ ꯂꯣꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯦꯕꯒꯤ ꯃꯅꯦꯗꯣ ꯀꯦꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁ ꯀꯦꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯦ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯀꯦꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁ ꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯊꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯤ ꯑꯊꯤꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨꯕ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯧꯔꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯦꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯣꯏ ꯐꯝꯃꯝꯈꯣꯀꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯃꯥꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯈꯩꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯊꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯗꯧꯅꯤꯀꯣ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯂꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖ ꯌꯣꯍꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯗꯥ ꯌꯣꯍꯦꯟ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯣꯕꯦ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯒ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯏꯖꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯒꯗꯣ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯕ ꯀꯦꯕꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ ꯉꯥꯡꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯣꯍꯦꯟ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯦꯕꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯄꯥꯏ ꯄꯣꯠꯅ ꯊꯥꯕꯗ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯅꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯗꯥ ꯌꯣꯍꯦꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯖꯗ ꯅꯣꯛꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯠꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯅꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤꯗꯅꯦ ꯀꯂꯛꯄꯗꯣ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯌꯣꯍꯦꯟꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯦꯕ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯛꯇꯨꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯛꯑꯦꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯗꯧꯕ ꯄꯥꯈꯣꯟꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯏ
Thaza Yohen da yenglaga. Da Yohen, Jemala gi paw amta takhidraba. Ha, khangdre da Thaza, kari haigadabna. Aina mangonda otkiba mayamdugi mahaina. Ngasidi ai yam wana lele. Mahakna saigonduna laklibra. Maga sak chap manaba nupi amana. Aibu he tatana amomo olare. Kari su khenaba laite. Magi haktakta gebagi mapa phawba aina thangna yankhibane. As ai kok ngawi. Ai wakhal amta taajre. Phagi tawganba kebadu tapna hairae. As Yohen, adui nupidudi mala nate. Malaga maga sak chap mane. Karigumba makhal amatada maga malaga khenaba laite. Adubu magi wanga. Magi wakhal malaga pura tongan bane. Hoi. Malabu nushibana ngauraba nangi thamoy nade. Malaga sakmanabi ama thengnaba matamda ma malane haiduna chap yungna khanbagi wani. Noina hai nupido. Aidi amuktang yengningi. Jemala oi oide habado khangnanaba. Hojikti mayumda chaluba kandane thangna yange hairani. E kaigino haise mibu thangna hekta yandoisiba. Ho ngarangdo Yohen gi mama hoina chingbui phawboi pura ambani. E aduga kai thamkhraba. Ho aduga ne Yohen accident thoklaga hospital la leirabanina nupidu su adum chakredana. E kaigino ma thadokriduba. Jemala do halakani haloi su khangde. Jemala ga sakmanaba ma phangni do laibok phabani khalaga adum thamba yabadubu. As masigi nupi se pangida ko mi matomda chachakhibadubu. Yohen di keba matai manauna ngangnaribadu taraga makok ngawre. Malara mala nattabara haibagi chamamnaba amasu magi masada kokpa natribani. Thajana amok mala halakani halaoi khangdre haina hairakpa adu tabada tawfam khangda mabukningsu nungsi thokliba thengnariba mayamsi mangla haina phawba matomta khalle. Jatanaba senaraga thamgodaba natro. O noida Yohen nupido kaada senaduna lairinena khanba imungi mina. Aduga madi hospital da oina fazana senaraga leiramedana. As laibak thibane asengba. Da Yohen suba tapna yengdana thawraki haidadana. Yohen do makok ngawba yamna helabra karino wado amada thaidoknaba hotnarai. Thaza angang do fazana tumaba mal. Se ayi pamungda ngaktang fazana tumhal. Nangna sum pamduna leiradine nang warani. Hoi. Asi haiduna machado Yohen gi nakanda tapna thamduna tumhalli. Yohen gi mamaga manega su chana thaknanaba puraga Yohen gi kada changlaknami. Makoi harau harauna chaminarami. Nakal amaromdana thambaldo ngarang thokiba thaudok pumba ningsing hojiktada yamna sawningba phawraklami. Bema ngarang ichabu makhoina aduk lakchana pharaga pubaduda nangna karimata law khongba tawjibadubu karigino. Ama aisu kana lawbane aduga ko kanana su tadabane aina lawbado. Aduga nangna numidangda kamaina chinthoraiba. Ama moinadi ko moigi machanupado khada leiri khanbane. Aduda aibu makhoina kaisu senadabane. Aduga di machanupado khada leiramdabane. Aduda ai lona chinthorakbane. Aduga nangdi kamaina nabok jamini gi manakta lakhibano. As ama yam wana lakhibane. Ai kibisu yam kibane. Makhoina aibu tanara adi haina. Lailana tamliba wado taraga thambaldo yamna chaklami. Hojingmag Yohen gi mayumda chatlaga Yohen gi mamada thina ngangba pamlami yamna usitte haiduna.